Ruyanna ha il mio padre Ruyanna può far staccarsi i baci No, ma tu stai zitto! Ma te lo ricordi come era prima? La gente si è taggata in mano Nessuno asceva con mezza vie, ci stavo a coprifuoco E lo sai perché me lo ricordo? Sì, me lo ricordo E fammi sentire, vai ripetelo, che forza è meglio, non più Papà La mia mamma Le parole sto portando qui Sono la responsabilità Cioè quando le palle sotto tante puoi dire certi cose E soprattutto devi usare le parole giuste puoi dire la stronzata E le parole giuste per questo sono No Perché hanno sparato mia mamma Lo so, scusate E lei mi vive attaccata a una macchina E chi ha me lo chiede quella? Perciò sta calma Sta pace E soprattutto all'inizio era una stronzata E l'unica cosa buona che ha fatto mio padre E poi te ne viena tu? Ma che cazzo volevo fare con quella pistola? Sì E perchè padre non è stato il ramo, fammi capire Ma buona lino amica No, stai stacitta Credi a questa città Credi a questa città Ma vediamo Guardate ti voglio vedere Dov Hillary Udoll Alguien Adrir Chi moca Dov'è? E' vero, vero.